Despues ku ayer anochi mi ta wòrdu informá di e situashon ku a pasa na e vèlt, mi a kuminsá buska informashon i naturalmente bo ta haña kosnan konfliktivo i despues al fin i al kabo mi a papia ku e persona mes, dus nos rèfri mes i ta konfirmá ku el a haña un leshon hopi grave dor di un persona ku a dale. Anto awe, ku e konsekuensia awe el a wòrdu operá urgentemente ayer anochi. Ainda no tin resultado di kiko a para ku e ku esaki, pero nos ta lamentá e koki masha hopi mes i e rèfrinan na nan turno a disidí ku esaki ta e punto final. Kiko eksaktamente a pasa riba vèlt ku a kondusí na esaki? Kiko a pasa riba veld mi no sa, pero e wega mi sa ku ya a kaba kaba, anto e meneer tabata bin purba di puntra dikon, kiko, keseinan, anto e no tabata kontento i despues el a bira bin dal e refri un mokete i ku e konsekuensia ku ambulans a busk'é i mester a bai kuné hospital i te ainda ta na hospital. Di parti boso ya entrega denuncia y ki stapnan boso lo bay tuma pa cu esaki? No, den e caso aki e persona mes, e referee mes tin cu entrega un denuncia y mi sa cu esaki a wordo haci caba, dus y e proceso lo continua. Ki efekto esaki ta tin riba e rooster ku AVB tin pa ku weganan ku nos ta wak un rato pasá nan a manda nos e rooster largo diferente weganan ku bo ta tin pa awe djadomingo tambe keda kanselá? Bon, manera bo ta bisa e weganan di awe sigur a wòrdu kanselá. Nos rèfrinan a disidí ku nan no ta para pa esaki, nan no ta aseptá esaki den sentido di e violensia ku nos kolega, nan kolega rèfri a sufri. Anto asina ta ku nan ta disidí ku nan ta para e wega te ku próksimo aviso. Mi tin ku bisa tambe sí ku di parti di AVB nos a haña di biaha oido i nos a reuní ku nan awe mes i asina ta ku nos ta bai trese nos puntonan riba papel i pa wak despues e siguiente stapnan. Esaki ta prome bia ku algu asina ki ku señora yegi mak mi ku referee ta keda agredi dor di un coach di un team? No, esaki no ta prome biaha lamentablemente. Ta hopi aña kaba di diferente menasa, violencia, abuso verbal, Dalmento, kibramento di auto, ta hopi kos nos a mak mee, machete, dus achtervolging ku auto, dus ta hopi kos nos a mak mee, pero esaki ku e konsekuensia ku awe nos tin un kolega refri ku ta den hospital ainda i nos no sa si su wowo ta bai a wòrdu skapá si òf nò, òf si e por wòrdu skapá. Anto esaki tabata e druppel. Mi a haña yamada di un di e personanan clave di La Fama cu a pidi nos hopi despensa y cu nan lo tuma medida cu e persona. E mensahe final cu mi ke laga ta cu esaki, sin refri no tin wega. Mescos cu sin hungadornan no tin wega, mescos e refrinan tambe. Loke nos ta pidi, nos di Refri Department ta pidi pa respeta nos refrinan, respeta nan decisionnan, respeta e trabou di refri. Pasobra cu un hende ta bini bin haci un trabou, e ta fungi cu loke por ta abo no ta comprende, pero nos refrinan ta sa kico nan ta papia. Sa kiko nan ta hasi i tòg pa respetá, respetá e trabou pasobra ku sin nan no tin futbòl. I pa stòp ku e violensia aki tanto físiko komo mental pasobra ku e ta afektá nos rèfinan hopi pisá.